commando de la sécurité nationale de l'IFDZ. On était déployés à Bambeto pour l'enterrement là hier. Nous sommes quittés au Sino-Guinéen ici. Nous sommes partis jusqu'à Bambeto. Bon, en allant, on a trouvé les forces de l'ordre à Bambeto là-bas. Ils nous ont laissé rentrer à la mosquée. Après la prière, maintenant nous avons voulu sortir pour dévier la route pour atteindre la route qui descend vers Kipela. Bon, maintenant j'étais accroché sur le véhicule du président. Quel président? Président era Cellou. Bon, dès qu'ils ont tiré la balle, ça a atteint sur mon genou ici, j'ai tombé. Je me suis accroché sur le véhicule. Bon, c'est ce qui m'a... le véhicule m'a tiré quoi. Parce que je ne voulais pas tomber. Le véhicule m'a tiré, maintenant j'ai subi les fractures là. Maintenant, ils m'ont pris, ils m'ont amené au clinique Sino-Guinéen ici. Bien sûr, parce que si vous avez vu, je suis sur le véhicule du président et que le balle m'a atteint là-bas, cela veut dire qu'ils ont visé le président parce qu'on était accroché derrière. Sinon, ça n'allait pas nous arriver au moins. Vous étiez de quel côté du véhicule? À côté de la portière avant ou vous portiez de derrière? Le portière avant là. J'étais le portière avant. Qu'est-ce que les médecins ont dit par rapport au diagnostic? Le diagnostic, ils ont fait le diagnostic, bon, malgré ils ont fait des consultations. Bon, on a subi les premiers soins avec les fractures là, ils nous ont dit de ne pas attacher ça. On n'a qu'à laisser ça ici. Mais le balle c'était percé, passé. Il n'y a pas tellement de grave. Ok, sur le pied droit, la balle a atteint le pied droit. Sur le pied droit, sur mon genou. Qu'est-ce que le médecin a dit par rapport à ça? Il a dit pas de problème, c'est pas grave. Bon, ce que j'ai à dire, bon, c'est le fait que l'acte du gouvernement là, chaque fois le visé, comme le président était un opposant historique encore, il ne devait pas subir, sauser les opposants pareils là, comme ça, là, pour les viser chaque jour. Parce que s'il n'y avait pas les policiers rond-point là-bas, là, ça c'est pour simple l'enterrement, les victimes. Si nous sommes venus pour faire l'enterrement et qu'il y a eu encore des morts, qu'est-ce qu'on va faire? Hein? Ça ne devrait pas se continuer comme ça. Merci beaucoup. Merci. Bon rétablissement.